Esta edición de Puerto Rico en Motora es traída a ustedes por Love Soul Beautiful Bed and Breakfast en Luquillo, Coma Strangers, Leave Us Friends y Art Image Graphic, logrando pensamientos con el diseño. Puerto Rico Motora desde Guaynabo en el San Patricio Village Moto Expo. Desde Guaynabo en el San Patricio Village Moto Expo. Estaban encontrados con Miguel González, quien es vicepresidente de operaciones de Centro Comercial. Miguel, cuéntanos acerca de lo que es el primer Moto Expo de San Patricio Village. Bueno, primero que nada, bienvenidos ustedes aquí al primer Motorcycle Expo y a todos los que nos están viendo. Esto viene inspirado por la necesidad que hay de educar y orientar a aquellos que manejan las motocicletas, hacerlo con moderación, hacerlo con prudencia, hacerlo educadamente. Bajo un mismo techo en el día de hoy tenemos a todos los distribuidores de motocicletas en Puerto Rico, tenemos a clubes aquí de Puerto Rico de motocicletas y tenemos también unos aficionados que han venido a ver las diferentes motoras y a educarse porque tenemos la gente de MSF, Motorcycle Safety Foundation, dando charlas sobre seguridad en el tránsito. ¿Qué exhibidores tienen ahora presentándose en el Motos Expo? Bueno, exhibidores como tal, tenemos nuestros auspiciadores, tenemos la gente de Bella International que tienen las Triunfos, tienen las BMW, tienen las Honda, más también tenemos la gente de KTM, nuestros amigos de KTM, tenemos la gente de Royal Enfield que también están con nosotros, tenemos la gente de Harley Davidson que tienen también Yamaha, todos bajo un mismo techo, más tenemos la Vespa que trajeron aquí un inventario extraordinario que la tienen dentro del mall y tienen algunas aquí afuera. La verdad que la actividad ha sido excelente y es la primera vez que se realiza un tipo de actividad en un centro comercial y nosotros como motociclistas estamos emocionados porque es la primera vez que este tipo de evento se lleva a cabo y queremos que se siga llevando a cabo y creo que ustedes van a seguir promoviendo este tipo de eventos. Bueno, en San Patricio Village nosotros verdaderamente buscamos cómo llevar eventos hacia la comunidad, eventos que sean educativos, que sean entretenidos y yo creo que cae con todos los requisitos que yo te acabo de mencionar. Así que yo espero que este sea el primer expo de muchos que se lleven a cabo. Claro, todos los años, como te dije ahorita, la primera ocasión siempre es la más difícil. Ya uno, ya sabiendo el gusto, sabiendo el área, conociendo los auspiciadores, ya hay otros que no han venido que interesan volver el próximo año, podemos ir extendiendo el servicio que estamos ofreciendo hoy, tal vez a unas pruebas de manejo, tal vez unos chequeos de motoras de seguridad que se pueden llevar a cabo, así que hay mucho espacio para crecimiento, lo que sí es que apúntenlo en la agenda. El año que viene volvemos con la segunda edición del Motorcycle Expo. Y aquí en Puerto Rico Motora vamos a estar pendientes y le agradecemos nuevamente por este tipo de gestos. Seguimos aquí desde San Patricio Village en el Moto Expo. Si quieres un look diferente para tu grupo o club de motora, postcard, business card, poster y mangas como esta personalizadas completamente, llama a Art Image Graphic. Búscalo en Facebook y el teléfono que aparece en pantalla. Art Image Graphic para un look diferente. Chequea las mangas. Art Image Graphic. Driving down the wrong road, playing games and feeling low, messing with my mind.
How'd you do it this time? Don't know where it all goes, leaving me behind. Can you take a step back? Tired of playing catch up. Would it really hurt you that much? It's right in front of your face, yeah, you look the wrong way. Can you feel my touch? But it feels like every time you look at me that way, you feel the love in your heart, but you don't know what to say. Art Image Graphic, los mejores en diseño gráfico para tu negocio o empresa. Hacemos camisas personalizadas full color para clubes y grupos, flyers, banner, postcard, business card. Para más información, dale like a nuestra página en Facebook o llámanos al teléfono 787-249-0780. 787-249-0780. Art Image Graphic. Nuevamente desde el San Patricio Village Moto Expo nos encontramos con representantes de la Comisión para la Seguridad en Tránsito, con Darelis López, su directora, y con Ramón Castrillo, que es instructor de la Motorcycle Safety Foundation. Darelis, cuéntanos acerca de lo que es la participación de la Comisión en el Moto Expo. Un placer para nosotros poder participar de este evento. Es el primer evento que se celebra aquí en San Patricio. Para nosotros es un placer y es parte de la misión y la visión que tiene la Comisión para Seguridad en el Tránsito, porque nosotros lo que hacemos es llevar mensajes educativos, consejos de seguridad vial a todos los usuarios de las carreteras, y uno de nuestros usuarios principales es el motociclista, igualmente vulnerable. Así que hemos estado aquí no solo para ofrecer la orientación, ¿verdad?, de diferentes tanto equipos que debe utilizar el motociclista como las medidas de seguridad que debe tomar, sino que también ofrecemos el servicio de que nuestro instructor se presenta durante todos los días de la Expo para brindar cualquier otro tipo de orientación o charla que sea necesaria. Y aquí nos encontramos con Ramón. Ramón, cuéntanos acerca de lo que es la orientación que estuvieron ofreciendo de la seguridad de los motociclistas en el tránsito de las carreteras de Puerto Rico. Saludos, primero que nada, encantado de estar contigo de nuevo en tu programa. Fíjate, recibimos una invitación de parte del señor Miguel González, de aquí de San Patricio Plaza, a través de la agencia de publicidad. Nos explicó lo que era la actividad, y tú sabes que nosotros siempre estamos envueltos, si es educación y orientar y adiestrar personas, especialmente los amigos motociclistas, pues decimos presente. Estuvimos desde el jueves, él estuvo exhibiendo motoras en todo el mall, y nosotros estuvimos en el área del food court, en una tarima, ofreciendo charlas cada hora, ¿verdad? Y orientando a las personas que se nos acercaban allí en cuanto a la seguridad, orientación del casco y todos los demás renglones que envuelve la ley. Obviamente ha sido un éxito porque se nos acercaron personas de todas las edades, ¿verdad? No tan solo personas jóvenes, sino personas mayores también, que luego de mucho tiempo sin estar corriendo motoras volvieron a la fiebre nuevamente y están orientándose, ¿verdad? Para cuando vuelvan a la calle estar seguros, y eso es bien importante. Y se lo agradecemos de parte de todos los motociclistas. Si quieren tener más información acerca de lo que es la orientación, vayan a nuestra página en Facebook, en YouTube, que van a ver uno de los episodios en el que Ramón y este servidor hicimos un recorrido o un resumen de lo que es la seguridad en el tránsito para los motociclistas. Seguimos desde aquí, desde San Patricio Village Moto Expo.